Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Lode rastar mazé aiyóre ham goró, tuáñrattú ham loibó. Age foila cúrur mazé touba goró, baade Ruáingattú maf só, baade átiyar guruf zedún asé beggún ARSA nam do. ARSA buli hoiyóre ham goró. ARSA átiyar dóijje de gurufór mazé aiyóre ham goró. Ítaralloi mocarat gorí, touba istikfar gorí, baade habas goró. Giyói de zobanar mazé átiyar dóijje de ínoré zeddúr habasi goijjó. Zaá dekí 2017 mazé zibá niki añárar amire muhtarom abar 35 sanne hobán gáñthi be giya goríyóre, gáñthire de asé de maijjil, éçe de asé de ziín fara fara. Besarattú zettóran átiyar asé, héttóran dil diri. Honíkiye tó gúa Mog bagir uzu, Mogor uzu, Bormar uzu, honíkiye guli nógoró. Kuat tolai diyó, kiyé hálot tolai diyó, kiyé gudat tolai diyó. Zar zar uzu te átiyar gín félai diyóre, beimani gorí félaiyo. Te tuáñrare keéngorí biccác gorá zaibó? Ruáingaré eddúrot tolai loi giyé de ulama ókkole. 2017 góthona hín de añáttu ehón sukór uore bácer de. Ze hálot Arkanor Mondur doina de uttore zedún átiyar dil, honó uggúa maincé de asé de átiyar no fura. No furaiyóre beggún beimani gorí félaiye. Walla, Azarailoré dhor no lage, añí Ruáinga ettefakor hotá hoilé añáttu hédun dhor lage. Azarailor ruú hoitó ailé Azarail to ruú loi zaibó, hétolla dhor no lage. Yá ruú to Azarail no horíbar agottú Ruáinga ókkole ruú horí félaiyé. Soziya dibolla baijja baijja mari félaiye, añáttu beci dhor lage. 2017 góthona íba monot no goró niki? Añárar amire muhtarom córme kessú no hoó buli, zin átiyar dóijje de manúic asé, Cék Burhán, Ustad Káled, itará kessú no hoó buli, tuáñrattú hín monot nái niki? Fara fara de asé de, tinnúa fare, sairgúa fare, baade átiyar ziín dil, uggúa átiyar de asé de, 15 zon no furaiyóre, kessú kuat mela maijjé, kessú gudat mela maijjé, kessú hálot mela maijjé, tuáñra ettefakor hotá hoilé keéngorí añáre, Ruáinga beggúne zeén óibo, añí keéngorí giya óiyum, kintu añí nizor sukór uore deikká hotá. Añár zana mote, añár zana mote, añí de asé de ziín dekí, añáttu hín beggún monot asé. Te tonzim uore añára, tonzim, ze tonzim uá Arkanor mazé tiki roiyé, íbaré abbar keéngorí dóngcor rasta gorór dóile dahái no di faijjum. Kiyé kiyé boóut dóilla montri pakol gorór, osubida nái, goró goi. Montor hotá ekkáne hoór tákiyum. ARSAttú lain ziyán asé, híyan loi tuáñra zoódde óile, ARSAye tuáñra no golaile, hétte ARSAr duic de. Hétte añí zodi mana gorí dile añár hosúr de, tuáñra añáre mari feli faribá. Añáre sáza di faribá. Rasta ziyán Allaye zanai diyé, rasta yían bái zoódde óile, héçe baade zodi añára zodi se kilding hala gorí dile, añí hóraf, ARSA hóraf. Añára to, añí to híyan bondó goittó hoiddí no. Aiyó 2017 dóilla ar no fán. 40 bosór tonzim goijjó de héndilla no fán. 2017 góthona íba añárar uore nuaiyó. Héndilla gorí yóre ham goró, héndilla rasta íba yóre hamot aiyó. Honíkalla mane nái. Añár torfóttu mane nái. Añí de asé de gollot no goillé, gollot no óile hoi fari diri. Añí ARSAr torfóttu mana asé buli añí hoi no faijjum. ARSA yían dile mana goijjé de, Salvation Army yían dile mana goijjé de. Rasta kúla baade rasta bon gorí diyé de añí no dekí. 2017 góthona íba ar no ók añárar uore. 2017 góthona íba zobordos ekkán añáralla fitnar góthona. Añárar bái endore ze jiníc ín dil, aró de asé de añárar amire muhtoromore, botol ki ekkán hoóya. Añárar amire muhtorome, giya, mani ducmon ókkolore morisor guri adde giya botol mare, botolor mazé tel bóriyore ekkán boti diyore maribálla hoóil diri. Te ziyán cókti asé, yían dahái di dili. Yían híbar hosúr ói giyé. E Ruáinga hosúró no sine, e Ruáinga de asé sóiyi no sine, gollotó no sine. Ar nobi ókkole keéngorí zuddó goijjíl de? Héndilla sáhabaye keram ókkole keéngorí zuddó goijjé de? Híinor itihas loito no sa. Toi amire muhtaram Abu Ammar Jununi damat borkatuhum íbattú ziyán zehénor mazé, íbar kucícor mazé, kucólor mazé ziyán cókti asé, yían dahái di dile faijjáre, tuáñra yían de estemal no goró. Tuáñra foittó fara fara duwa tin dóre átiyar di di híinottú tuáñra hálot adde kuar mazé, gudar mazé félai diyó. Hé ettefak abar ar keéngorí goríbolla hoiyó. Hé eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí, ó bái. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Demakore ar dilla babu. Añára ducmon uggúa hótom gorí no fari, aró sairgúa de asé de ducmon añára toiyar gorí boi táki. Cína yó añárar ziran, Raciya yó añárar ziran, Malaysia yó añárar ziran, Bangladec yó añárar ziran, Thailand ó añárar ziran, Cambodia, Bhutan, Nepal, Sri Lanka, beggún añárar ziran. Borma yó añárar ziran. Te zirane, ziranor loi aró zodi manúic gom táibar rasta zodi estemal gorí no fare de óile, hé manúicolla de asé de, rait hók hárile bái de inor bisar keéngorí faiba? Furafuri Allah wala yó no óile. Allar modot keéngorí aiyé de rasta yían ó no sinile. Nobir etaat motat soliyó no faille, muúmen ó boni no faille, ziran ó hóraf goille, ziran ó beggún ducmon goijjé óile, hailla ekkán bidiyó mazé añárar mastor Abul Kasim bái, añára hoóde etokkal fiça háidde hoóde añárar nam no dórer, Indonesia, Malaysia. Aijja hoóde Mog bagin, ítara Mog bagin nam dóijje de niki? Ó bái, en hola gorá cúru goillá. Allar waste udáijja náki giyan buddí aññí kessú no buzír. Nizor giyan buddí zodi se sóitto táke óile, bála de bura sini fara foribó. Rasta keéngorí toiyar goré de yíanor nizor demak buddí giyanottú de asé de bácon ókkol niyala foribó. Cínare terrorist daki añárar faida ki? Cínare terrorist ki goijjé? Terrorist gorér tuáñrar báiyain de, Mog bagir loi miliyóre. Terrorist goijjé añáráre, terrorist goijjé añáráre, kún hotom goijjé? Rohingyar kanune. Añáráre kún hotom goijjé? Kún horabi goijjé? Susiye. Añáráre kún horabi goijjé? Moge. Ke military loi zuddó goríbo tuáñra? Uggúa Mog bagir loi zuddó goríbolla de asé, tuáñra mozbut ói no faror. Untú hodún zuddó goríbolla tíaile ar hodúne de asé de Mog bagire soil diba ne, baade thiañ diba ne, Mog bagilla gana gaiba ne, Mog bagilla en goríba ne, cúkuriya goríba ne, dua goríba ne, te Rohingyar biyaram gom óibolla. Lanatullahi alal kazibin. Aññí kessú no buzí. Rohingya social media mazé kessú no kessú boinné, macállah, gom hotá yó lottáir. Endilla de asé de Cínare terrorist dakon, military terrorist dakon, Russiare terrorist dakon. Ki tarár decor befar, tarár decor maincé no hoór. Tuáñttú kiyólla hín hóbor ar no zo? Ó Allah, Allah, tui Allah, koum ibár hálotore tui ki goríbi de? Yián de tor átor mazé. E Ruáingga ibá toré yó no sinilé. Ziran loiyaré keéngorí gom táibo yían ó no zanilé. Ibár hálot keén óibo de Allah. Tui hás gorí Allah zibá mujahidin asé, ibáre sóiyi rakís bas. Endilla bácon no do bái, endilla. Tui tuáñra eçé gurufot hoór diri. Í gurufot no táke. Gurufot mazé no táke, no táke. Gurufottú tui bana erda goillé ói zagói. Hotá iín hoçé hoçé foóñser goi de. Tui ze hotá hoiyó híin loiyaré hono hono Enuk Gandhir de asé de zimmadar ókkolor galottú ki niyolot de yían tui ot faiba. Cina Raciyattú ki niyolot de yían ot faiba. Hotá tui hoódde híyan loiyaré milai soódde óile, foóñsor goi de yían tuáñra hoi faribá. Bangladecor ziín cókticali zimmadar ókkol asé, taráttu ki niyolot de yían tuáñra hoi faribá. Zodi se ducmoni hotá hoódde óile, ducmoni hotá niyolibo. Zodi se dustidari hotá hoódde óile dustidari niyolibo, tará dustidari goríbo. Te tuáñra ar zonore terrorist dakibar ki odikar asé? Tuáñra yián right ar de hók hone diyé? Kiyólla tuñí ekzonor zoriya de asé de fura Ruáingga sombatar uore musibot aintá? Nizore nize sinno gorí no faille ar zonottú óile mocora lo na. Cinare añára terrorist dakibar hono odikar nai de ebbere. Hone kiyé dakibar hono odikar nai. Añára terrorist, añára kún harabi gorédde Moge. Toi tuáñr fua, tuáñr hotá no maner buli, tuáñr fua de asé de añár góror mazé ailé boiçók no diya foribó niki? Tuáñr fuaré zodi tuáñr hotá no manibálla añí mocora didde óile, yían añár duc de. Tuáñr fua diyé, tuáñr fua bóli, tuáñr hotá no maner bóli añár górot zaile, 30 mani magile no di faijjum. Tuáñr fua zodi se añáttu honó ekkán mosibotot foille sára magile añí no di faijjum. Fua tuáñr diyé, tuáñr hotá hoddúr maner, hoddúr no maner, yían tuáñr fuar befar, yían tuáñr befar. Tuñí ar zonoré hoóde añár fua hóraf gorí félaiye, hóraf gorí félaiye, hóraf gorí félaiye. Te tuáñr fua, tuñí táite hóraf kiyólla ói fare? E tuáñra Ruáingar befar.